Gebyar Sasana Budaya bersama Karawitan Putri Sastria di Istana Putra Sakera. Ketika Sang Surya mulai bersemi dalam peraduannya perlahan tirai, malam pun mulai menyelimuti alam maya pada ini, sehingga sunyi pun merambat penuh dengan cerita suka dan duka pasti terhanyut di dalamnya. Karena kami saat ini bersama Putri Sastria dan juga presiden cantik itu dia, Neng Sapitri Sewasola. Diundang langsung oleh si pulahnya Bapak Jahuri, Ibu Aknatun, bersama direkod oleh video syuting Cetak Rang-rang Molè Rama Yana. Hidup adalah perjalanan yang panjang. Tentunya penuh dengan cerita. Kenapa ada cerita? Karena kadang kala banyak orang yang tidak percaya atas kemampuan seseorang. Mulai kali ini akan kami buktikan bahwa kami bisa diharapkan untuk menjadi sang penguasa di jagat raya ini. Tentunya bersama Pangeran Betes. Sè ta' marèpot. Marèpot, marèpot, marèpot. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan seringkali dan sekian lamanya kami hidup dalam sangkar emas, namun di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas tercipta suasana yang sangat indah di atas panggung Indah Family bersama pelaminan Agung Putri Nirwana Jisiro Semose dan didukung oleh sound system MJ Mina Jilo. Hidup adalah perjalanan dan penuh perjuangan. Aku akan tetap bekerja keras, tak peduli dengan keadaan cuaca hujan atau panas, karena ada hinaan pedas yang harus kubayar lunas. Omongan dari mulut orang-orang yang tidak berkelas. Dan aku yakin, dengan aku bekerja keras, insya Allah aku bisa membuat hidupku yang lebih pantas. Karena atas dukungan para mitra, kami ucapkan selamat menyaksikan. An, an, sikan. Jauh ataupun dekat, lama ataupun singkat, jika takdirku dan takdirmu terikat, suatu saat pasti akan duduk dalam akar. Jika istiharaku tidak menemukan namamu, biarlah tahajudku yang akan meminta dirimu. Wahai Jahuri. Pon kalopolo. Saksè'è, adhu sadhâjâ bâlâ. Jhâu semma'an kok pon padâ bâlâ. Bhâghus, sènga' aghulu bâ'na. Jhâ' mor ngatèmor, è lao' ghânèka kok dâlem. Adâlemman è tèmor. È tèmor lè adâlemman è lao'. Oh, iyâ, ongghu. Mon dâ' lao' malar par. MJ amonyè dimma rowa? Wa' amonyè bârâ'. Ma' jhâu. Iyâ, cè' è dhiyâ ta' èpasang sèttongnga. Alhamdulillah, ta' èngghi. Ampon dâpa' dâ' labâng mèsem alias pènto gerbang Karaton Putra Sakera, è nalèka Raja Sehari Jahuri mènangka Raja Sehari è bâkto saat samangkèn ampon nguasaè sampor otabâ pènjhung. Ngèrèng, dâmma'a bâ'na, Lè'? Ngonè'an nambuk. Ma' ka attas. Hah? Atnatun? Iyâ. Wah, ta' osa konè'è jârèya la ngalènèng dhibi', Lè'. Orèng pangartèyan bâ'na bân bhisanna, jârèya bhisanna ta' tao ca' bhâsa Madhurâ. Heeh. Pokok mon nabbhu ka dhiyâ ka ongghâ tello kalè bhâi la ongghâ, toron, ongghâ, toron. Wah, kobâsa, Lè'. Kalakowanna ta' nèng nabbhu. Bâ napso tambâ panjang. Ciplok. Jâ' anjo. Tambâ lanjhâng olahraga. Apana sè lanjhâng? Maksodda napassa. Ngangsor, Ka'. Jâ' jârèya. Orèng Jhâbâ rèya, Lè'. Siya, orèng Jhâbâ. Heeh. Ta' ngartè Madhurâ, ta' iyâ? Insyaallah bisa nè' sakonè'. Tapè mon iyâ ngartè. Pateppa', dissa', dissa' bhisan lakè', bhisan lakè'. Heeh. Bersama gendhing sabellun nojjhu dâ' panggung Indah Family, è nalèka Putri Sastria anyo'ona gendhing Talang Sapolo. Ma' 10, ra? Bâ iyâ, kok sè nè'è ka talang 50 bâriyâ. Ongghâ'ân, Ka', jhâu. 100 bâlâkân. Oh, gendhing talang 110. 100. Sabâb tèngghi è ghunong. È bunto'è. Iyâ, Bu. Apa 100, apa 10, jârèya ca'na la. Rowa jhâu rè. Tantona at-naton. Bilâ kèmèn tanto Alisia, sia. Toron arapa? Sèngko', Lè', ngabâssaghi cuaca dâ' lao', Lè'. Sè èkoca'. Toron, abhi, ko' ta' ollè wis, sè koca' toron. Sasabisan Pangèran Bâtes. Sèngko' naè' ka attas ghunong, Lè', angèn kobâsa nèko' wis dâri padâ ngèrèm. Uwa' ka ali dâri lao'. Kajhâuri, Lè', buk ennet dan ring. Misteri nèko' padâ bâdâ jhâuri. La-bâlâna dhika padâ ghenna. Cora'na rèya la lorghâ, Lè', sè dâri pa' kalèbun arè 50 pon ètarèma. Rowa sè molja pa' kalèbun arè. Kalèbun jhângkong, pa' kalèbun jhângkong. Sè sabbhâr nyebbhuwâ karjhâna dhika Juhari. Asik. Juhuri, Lè', bânnè Juhari. Anèko'. Bâdâ nèko' ka ali ta' longghu bâlâkka. Anèko' sè èkoca' tayo ayasiyani. La-bâlâna, Lè', pon padâ bâdâ. Anèko pon padâ ngèrèm karè niyat karè hajhât ca'na Kè Sahawi sè seppo. Anèko sè èkoca' Pa' Busah ma' padâ bâdâ sè seppo. Napè polè Bu Rahman ghânèko sè majârâna topèng sèttong, tandhâ' sèttong, gelandang Pangèran Bâtes Tello'. Toser alam anèko ta' alongghu lekka', ghi' buru dâri lowar pas langsung ngèrèm. Mon ta' sakèng dâri èstona Buster Alam ta' alongghu lekka', Lè'. Anèko Tohari pon padâ ngèrèm tomannar. Saènè padâ bâdâ nèko. Ghun-ghunna nèko bâdâ limbang adol. Bilâ limbang adol padâ apolong. Tomannar tantona pon padâ bâdâ sè satarètan ghânèko bân Jahuri Jumasra. Bilâ Tohani ayana sayep, anèko bâdâ matra'na Mentayo Saènè. Ghun-ghunna Jahuri bânnya' bâlâna sattonè. Suka ghun-ghunna nèko bânnya' bâlâna at-natun. Anèko sè èkoca' tarètan sapopona kamantan, Lè'. Ye, caci maki tidak diperbaiki yang telah terjadi. Tangisan tidak mengembalikan yang telah pergi. Yang kau buat hanya senyuman. Dan senyumlah kedatangan para penari-penari cantik itu dia dari Putri Sastria yang berjudul Parabân Ghunong Naknong. Jahuri bersama nèko majâdi'na padâ bâdâ sama'on. Adâ' sadhâjâ bâdâ bârâ'. Pa' Busah ma' mènangka majâdi' ghulâ. Dhâka tantona jhughân manto bulâ. Sè bâdâ è labâng dhibi' kabbhi jhâ' Mat Karim. Anèko sè Mat Karim. At, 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 at. Bapak Hasan anèko padâ ghâdhi labâng. Ka' Kalèbun Arep. Dâri bulâ. Sattonè ghâlâ padâ bâdâ. Ini Rabbul padâ bâdâ. Sènga' on-laon, Lè'. Tarètan sadhâjâ. David mènangka tarètanna kamantan. Salam terros. Oh, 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 oh. Salam terros. Oh, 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 oh. Mator èbhu. Janur Kuning jhughân nyaksè'è Pancong Pamongkas. Putra Sakera. Lele. Pak David. Oh, oh. Bes. Wiyanto, itu dia si Layang Kumeter, sè akarjhâ bulân 10, tangghâl 10. Sampèr nyècèng bâdhèk Madhurâ, lambi konèng binar kancèngnga, aghellung sarta aghembhâng tanjung, ngangghuy ghellâng pèngghel sokona, akalong manè' è dhâdhâna, ngangghuy adat Madhurâ. Wa' bhisanna Bapa' Kimin. Duh, angèn. Mama Alicia. Dâpa'aghi. Dâpa'aghi. Salam terrong, duh kaka'. Dari Putri Sastria. Salam tarètan jâri. Bukan. Itu dia bersama Putri Sastria. Sè Pancong Pamongkas jhughân ampon nyaksè'è. Nalèka Setia Hati jhughân nyaksè'è Besar Alam. Sami nyaksè'è bersama Putra Jurla. Amir Barokah. Cek, cek, cek. Atrik Sodim, eh. Angkana bârâmpa, So? Atanya ka Rukib ghânèka. Ayo. Wah, Ratona Naraka, Pangèran Songennep. Ratona Naraka, wah. Abâlâng, kon. Mancèlat, Lè'. Rèng sè molja, jâhuri nyonya Anato. Rowa Pa' Kimin sè dhâri jhâbâna kopisanna, napè polè bân nyonyana. Èkanèt sè bilân mola, mon samangkèn Itu dia. Sampèyan ampon tangkèn. Penari-penari cantik dari Putri Sastria. Ler èkarja. Asonto' kadâtengngan jago jalan. Aketek, Lè'. Cek, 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 aho. Ih. Ca. Itu dia. Begitulah acara tari cantik tradisional Madura yang dibawa langsung oleh Putri Sastria. Putri Sastria sengaja bergoyang senggol di hadapan para penggemar di Istana Putra Sakera. Adhu maddhâ' ongghâ'â ka Jhângkong Lao'. Lèbât neng è tang bhâtang dâjâ, lèbât è jembatan bâjâng, sè èkoca' jembatan bâjâng, batang-batang jhângkong. Karanganna Putra Sakera rowa. Iyâ, è korlo'anna, yâ. Maddhâ suliti katoron, entara ka Tarètan Jhângkuri. Lopot, jârèya. Apa sè lopot? Maè budhuwi eri biyasana kong. Oh, iyâ ta, iyâ. Ah, pateppa', pateppa', pateppa'. Pateppa', maddhâ pateppa', mon ta' teppa', teppa' adhibi'. Jhâu, jhâu, ayo. Jhâu dâri kong kali. Iyâ, sesuaiaghi, Lè', ma' ta' jhâuwâ, Lè', jhâ' dâri attas Ghunong Lao' ka Ghunong Dâjâ, Lè'. Paddhâng cèthagghâ ghunong, Lè'. Ih. Maddhâ suliti katoron nèko Jhângkuri pakèjhungngèyaghi. La olè, olè, ola. Tira Jhângkuri bân bhisanna, Pak Kimèn ghânèko sè dâri Polo Jhâbâ. Jhâbâ ghânèko bhisanna. Wa' bâdâ è Ghunong Lao', dhing-ngèndhing ka Ghunong Dâjâ. Sè akarjâ è rung-birung nèko Jhângkong Lao'. Pas madâteng Putri Sastria nèko ghenna' bân essonna bân syutingnga, napè polè madâteng bulâ. Bulâ padâteng. Bulâ sèya. Enjâ' mandulèn jârèya dâ' emma', ma' ta' dâ' enjâ'. Ocol ghâllu sakèna, Man. È kemma dhika sulè? Ma' ghi' nyello' aèng dhika è somor nyèruna, ko. Bânnya' aèng ngangghuy paralon, dâ' enjâ'. Dâ' ento maddhâ, dâ' ento ngèjhungana Jhângkuri Jhângkong Lao' kampong rum-birung lembâna. Anèko è dâjâna kobhurân. Ongghâ sakonè' pas dâpa' ka romana Adnatun. Kemma sulè? Bâdâ la, yâ. Oh, stop. Arèya. Bârâmma sè la lèbât è budina? Lèbât è budina, jhâ' lebur ghâllu apolong bân bâbittel-bâbittel. Jhâ' engko' tako' mon apolong bân bâbinè', yâ. Mako sè tako' arapa? Pello enga' kocèpèr engko' mon apolong bân bâbinè'. Ma' ta' tako'a, jhâ' pangorbhina èghibâ. Jhâ', jhâ', jhâ' rèya, rè. Bânnè polana, Lè'. Lesso sè nambâ'âna. Yâ, yâ, deng, yâ, deng, yâ, deng, yâ. Suli dâri Putri Sastria. Adinès, ajas, abati', akalambhi, asarong, asongko'. Entara dâ' emma. Entar kaonjhângan. Dâ' emma kaonjhânganna. Buka Jhângkong. Oh, Jhângkong Lao'. Jhâ' nowa. È lembâna. Enjâ', è tengghina, oh, è tengghina, ca'na engko' lembâna. Jhâ' sè è lembâna dissa'. Oh, iyâ. Jhângkuri sè akarjâ. Ma' tao bâ'na. Ma' ta' tao jhâ' Jhângkuri rowa. Kaju engko' è Sensu bân Jhângkuri. Siya. È Messin bân Jhângkuri. Ai. È Patogel bân Jhângkuri. Pokok matè-matè bân Jhângkuri kaju dâ' sakalè neng è roma. Woi, Jhângkuri rap-rap. Bânnè rap-rap. Apa? Abos sa Sensu. Oh. Apossa serkal. Apossa sensu. Iyâ, bân nikmat rowa padâ rowa satarètan. Mandhâna bânnya' pèssèna, ta' iyâ? Enjâ' Juhuri ma' pas ghi' asandhâkep, ma' ta' ngartè sakalè, jhâ' piala ojhâng lanan. Kabâlâ syuting, kowa. Wah, rowa syuting ngasè, rang-rang molè. Heeh. Oh, Ramayana, essonna MJ. Oh, essonna kok. Mina' jinggo sè pakalèbun juruwân lao'. Oh, jhâ' kabbhiyâghi engko' sakè' ghighi. Jhâ', jhâ' ano. Si Adnatun neng è adâ'. Tidak mau kalah. Ta' mau kalah, jhâ' ngadâ'i. Elu patennang. Mènta sèttong, mènta sèttong, jhâ' neng è attas, wa. Mènta sèttong, patennang, Juhuri ta' kèra bubâlâi bân Adnatun. Jhâu sapa ngaterraghina? Engko' ngaterraghi tako' aghulu. Arèya dhep dâ' emma rèya. Arèya dhep dâ' essa', yo. Lo, cara kèya. Iyâ, ta' arapan, Jo. Dâri lao' bâdâ syuting dâggi'. Oh, sampan rèya adâ'na, ta' iyâ? Eh, sènga' mon dâ' essa' bâ'na mè' aghulu, yâ. Mon dâ' essa', yâ. Wah, parsong-parsong bâdâ dissa'. Enjâ' sapè jârèya ma' ta' èpalebbur, yâ. Eh, ghun-ghunna orèng Jhâbâ. Hah, marèna? Èbâlâi palèng bân Adnatun. Boh. Ngartè ta' osa pènta, langsung èjhuluwaghi, sosso'aghi laju. Wa', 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 mon ta' parcajâ, Pa' Kimin. Engko' ngoca'a bârâmma rèya. Mon ta' ngartè Jhâbâ. Tanya'aghi ghâllu, mè' tao mè'an. Mon tao ta' arapa Madhurâ la. Engko' lesso ca' Jhâbâ jârèya. Oca' jhâ' tekko' lorèk. Nah, lorèk tekko'. Jhâ' la tekko' tao ta' lorèk. Hai. Hai. Tiang pundi? Wah, tiang listrik. Hah? Tiang manjheng. Sè Jhâbâ ro kan mon atanya ro bârâmma ro. Tiang. Tiang pundi? Iyâ, teppa'. Bâh, ma' tadâ' dâpa' kangko' sè Pa' Kimin kana. Bâh, ma'. Engko' kangko' iyâ kèya. Adâ' ghi' ta' dâpa'. Onjhâ' ngartè. Iyâ. Orèng Jhâbâ tapè bhâsa Madhurâ bisa. Sampèyan onèng bhâsa Madhurâ kan, ghi? Mènta'aghi lit-kulit ka sè Jhâbâ. Bâ lit-kulit kan marè la. Ma' ta' posanga dhâddhi rèng Jhâbâ, jhâ' mon è Jhâbâ ta' nayop. Ca'na. Engko' toju' sarè bhenteng. È bilâ, Lè'? Abit la. Bâbâna èpatoju', èpadhing-gendhingan, tapè pèssè bânnya'. Iyâ, kèrèman sorat-sorat, to. Mon pèssè tadâ' ongkosan rajâ. Jiyâ. Yè, bersama Aya Talu Lo Mampaèpon. Ka Tanjung lèbât rung-birung. Marèna. Ngèjhung panyaman. Ma' jhâu dâri rung ka man, gitu. Iyâ, ma' ta' jhâu, jhâ' ghunong dâjâ, ghunong lao' ta' ghunong dâjâ. Iyâ, ongghu Allah. Terros. Duh, rèng Mulja. Sih, komantanna Hendy nga' Brahma Kumbara, ya. Wah. Bapak Jahuri. Pak Kimin ta' èman. Adnatun asro senneng gelar nangke' putri sastria. Sreya. Pak Kimin ta' èman jhâ' aberri'â pèssè, jhâ' rèng mantona wa' enga' Brahma Kumbara ta' kèra nèng Sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin. Iyâ, sè binè' nèka dhibi' Pak Kiman jârèya. Sè èkanèyat bilân mola. Samangkèn pon tekka ajhât akarjâ ma' bânnya' lè-bâlâna sè molja. Suli nèmbâk sowarana Soekarna. Mbak sowarana Soekarna. Wah, ta' Soekarna. Wah, pèjâng kapadâ'ân sè bâ'ân jârèya. Wah, ta' Soekarna. Sennengnga pon tadâ' padâ. Ka' Jahuri sè sabâlâ, sè sabâlâ-bâlâ. Ta' sennengnga Jahuri sè bâlâ. nyama Nyonya Atnatun. Akarjâ neng Embilla anèko lo-bâlâ padâ dâteng. Hiburanna nèko Putri Sastria, asannawa mina jinggo-jinggo. Suhairi Ayu Firdaus tantona lakèna Sione. Napè polè nèko Lestari, sè dâri Buser Alam padâ bâdâ. Pas èsoteng nèko bân ramana, kowadâna Putri Nirwana Kak Silo. Anèko sakajugan pon pèssèna èsonor toman. Ènaongè. Wis, Bu. Ayana Putra Mariani. Sagara, tanto Kak Yoro katuwana. Iyâ, masih mencelat. Katuwana sè ghântheng. Dilèsènè tobat ilahi sè ro'-noro' pato. Anèko jhughân bâdâ mettaghi tantona ghânèko. Labân satone. Darsono ro'-ro' tèmor bâdâ. Anèko labân Pa' Kalèbun Arep. Tantona pamartètèsan neng Jengkong Lao' kalongghuwân molja. Yè. Napa polè rowa bâdâ Carèk Ansori. Ka' iyâ rowa Katowa Putra Sakera. Lè-bâlâ'ân nèko pon padâ ngèrèng tarètan. Nèko salam dâri Mas Sadi sè bâdâ è Jakarta, Manton Misteri. Anèko so'on sapora Jahuri ta' bisa toron dâri Jakarta, èko. Wa' bâdâ dhungan Asnawi sè David. Ghântheng tantona calon RT. Dila David wa' sama'on jhughân bâdâ kè. Anèko bâdâ jhughân Mat. Tantona jhughân Bu Rahman. Anèko bâdâ Sahban ayana Uwi. Rowa Sahban Asnawi calon madâteng rokon karya. Kè Buwani. Jiyâ terteka sè ghântheng. Dila Kè Buwani jhughân bâdâ mèksa ayana Idrus. Wa' jhughân bâdâ Bu Rahman, tantona Nyonya Saida. Mana dia iblis? Anèko sè majârâna tèngka Pangèran Bâtes. Anèko dhungan-dhungan tello. Anèko. Anèko Ifa mènangka kompoy bulâ. Kompoy bâddhiyânna bulâ pon rajâ, arajâ'ân bân bulâ takèr Ifa. Andi'na sujud. Bilâ Jahuri tantona Atnaton. Binèna jârèya. Bilâ Kimin tanto Alisia sè sabisa. Napè polè nèko Wiyanto sè layang kumèter sè akarjâ bulân 10, dila Pusari sè putra tunggal kan èko ta' putra tunggal panèko ta' tarètan polè. Mon anèka sè dâri Putra Jurla, Putra Metropolitan. Mamana Edo jhughân padâ ngèrèm nyonyana Pangèran Bâtes. Dila Risma dia. Kok ganjil? Kok ganjil, kok ganjil, kok ganjil? Atau ganjil? Atau ganjil? Ya, ya, ya. Maju. Rowa Tomannar jhughân padâ bâdâ Jahuri. Misteri nèko ngèrèm polè, polè. Nèko Asruno ayana Wiwis di luar sini, mamana Wiwis majâri Pangèran Bâtes tello'an. Gak matagi iya Putra Sakera padâ bâdâ. Rowa Erman, tarètanna pangantana. Rowa Khotimah marè ngèrèm-ngèrèm. Dila Irsono sè Jakartaan, anèko majâri èsson mèna' jinggo. Usari sè akarjâ'â tantona bulân sanga'. Acècèr labân pisana. Wah. Sisine 100 sè teleppagi, Wak. Sè molajâ Pa' Hakimin, anèka nyonya. Tos 50. Wah. Anèka pon asroco. Dâri Ibni tos 50. Dila Ibni aberri' tos 50 ka bulâ. Napè nèko pangèstona dâri ghântèna sè lebbi rajâ? Napè polè nèko Siani sè èkoca' mamana Firdaus? Nyonyana Suhairi. Mon ènèko nyonyana dhika. Bu Apel, padâ bâdâ. Anèka pon ngèrèm bulâ sè mon. Tidak sanati tantona nèko Bu Apel jhângkong, Lè'. Sattone jhughân padâ bâdâ, anèko Usari dâri Putra Jurla Surah Bâsya Karja bulân 10 tangghâl 7. Napè polè rowa padâ kèsabi. Anèko malerres tamu. Dinasah notor layang sèttong marè akarjâ tantona ghânèko mabâliyâ. Nèng rayu. Napè polè rowa padâ ngan orayu sè ghândhâng. Atnama. Bhunga senneng. Surah, bâ. Along polo. Walah. Ta' terro bulâ sè apè', sè ghândhâng. Nèko Nèng Rayu jhughân majâri gelandang, Pangèran Bâtes nèko lèlè ma' sè Nèng Rayu è bâjârâna. Walah, pajuwâl engko' la. Nèng Rayu. Ka' Jahuri tanto arassa. Para' pajuwâl ca'na terro. La-bâlâna ponapa dâ-bâdâ. Bâdâ. Bilâ masna nèko bâdâ, sè ini jhughân ta' katinggalan Ibni. Oh, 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 la, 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 la. Sè sabisan bâna labâna Ka' Kimin. Along-polong ponapa dâ rokon-rokon. Sè molja nèko bâdâ Asnawi, putra Metropolitan. Sè akarjâ'â bulân 9 tangghâl 12 nèko Ibni padâ bâdâ masna nèko mabâli tèngka. Nèng Rayu majârâna gelandang tello' kali, Ma'. Kalèbun arè'. Sahbân. Ponapa rè-ngèrèm. Anèko ponapa dâ è panggung. Bilâ Surah Bâsya akarjâ'â tangghâl 7 bulân 10 nèko Sahbân polong bân bulâ. Darsono ro'-kero' nèmor pojhâ loro. Along-polong pon èpasèttong. Ka' Jahuri tantona senneng. Wa' mamana èto, kèra bâli-bâliyâ. Ya. Itu dia. Bersama Jahuri, Nyonya Atnatun, Burahman sè majârâna topèng bân sinden jhughân gelandang tello'an. Siyahma sè mancèlat ngèrèm dâri bâbâ. Sani sè bângalan. Mon anèko Burahman marè ngèrèm, napa polè rowa iyâ putra Sakèra. Mon anèko Atnatun. Sè ini Topan Ilahi sè ro'-noro' pato, noro'-noro' apa? Sanonto pon padâ arassa. Rowa ellè', sè ini Tobat Ilahi sè ro'-noro' pato. Bilâ endi kèra ako mantan nèko Ikrom tarètanna. Napè polè ghânèko putra Metropolitan Asnawi sè akarjâ'â bulân 9, layang sèttong sanoto karjâna pon marè ngèyong. Surah bulân 10. Rowa Ikrom padâ bâdâ. Iyâ, Ikrom ghânèko. Sè satarètan, sè satarètan bân Hendi Andika. Ghânèko Nyonya Saeda. Arowa tantona padâ long-polong. Mon anèko Nyonya Saeda. Ghânèka sè majârâna topèng. Ghânèka sè majârâna tandhâ'. Topèng sèttong, tandhâ' sèttong, ghâlândhâng nèko tello'an, tantona bâdâ tohari. Sè majârâna Wa' Burahman, tantona lè' nèko Ikrom. Mon anèka asnata polong bân bulâ. Putra Metropolitan. Anèka sè mabulâ tèngka. Burahman. Sakalangkong bhunga dhu tadâ' padâ. Sè majârâna nèko topèng. Majârâna. Ye. Itu dia pembuka alias pertama èbukka' asarengngan tuan rumah, Saudara Jahuri, Nyonya Atnatun. Ngalè orèng. Apa, ma' bilâ Jahuri capo' penjung ma' possa'. Bâjâ rèng jârèya bâdâ anu, bâdâ. Medal dimma orèng? Bâdâ rongkang. Eh, dimma? Wah, ai, budina kuadè. Iyâ, Pak. Iyâ. Mator sakalangkong jhughân sadhâjâ para lè-bâlâ, para seppo anom jhughân lakè' binè' sè ampon aparèng tandhâ pangèsto, samoghâ dhâddhiyâ samporna, dhâddhiyâ nambâi amal ibadaèpon. Amin. Allahumma amin. Adhu alè' Ratini toron. Tarsè toron, Lè', entara ka nomer sèttong. Ya. Ghânèka Tarsè Ratini dhika torona laon-laon. Tako' aghulu' lèbât è jagu jalan ghânèka mè' ngalosot. Ta' ghânè mon ngalosot, Dul. Nalèka ampon alongghu. Janur Kuning Pancong Pamungkas Rahmo. Nalèka jhughân Putra Jurla. Deretan nomor 1. Saè jhughân ta' katèngghâlan. Calon madâteng. Deretan nomor 2. È ka'dissa' jhughân bâdâ Setia Hati. Pojiyâ sè ghântheng. Oh, iya. Kerja kerta. Bersama Fadlillah. Rowa Fadli Putra Jurja padâ bâdâ. Napè polè Setia Hati, jagu jalan ta' katèngghâlan Buser Alam. Cengkal saomor, alongghu padâ alongghu. Nèko Pancong Pamungkas Janur Kuning. Napè polè Putra Jurla nomer sèttong. Rowa Asnawi, èkoca' Putra Metropolitan. Sè kerja bulân 9. Tangghâl 12, Indah Family, Rukun Karya. Indah Family Rukun Karya èpadâtengngaghi ka bulâ tèpès ghânèka, jhâ' bulâ ta' èpadâteng bân Asnawi.